Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, at kinagliya lalang ning banal Espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ani ko alipaning Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisaut ya kay katam. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran, nabangnan ng pengako ng Jesucristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukaran mo sa akong grasya, ginuming Diyos, ting kaladwang mo. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Jesucristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana ing ligayan ning pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Jesucristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit mangdaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alananga, iyanasa. Kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Iyanasa. Mayapayabak po kaya kayungan bilang balayan na mitipon para kaniting kapag masusyan. Paksabi mo po na isulod yun lang masalese din kaya kayong face mask hanggang mayari po ing misa at agkatan lapureng malda na makyabi tamong makibat karing dalit, panalangin at kanta habang magmisa. Dakal pong salamat. Mitipon tamo po ngeni, batayang samban, puriyan at pasalamatan ing malugod at mapamakululong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Paraking kapasalamatan da po din William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Rene and Lourdes Arcilia, Lauren and Mike Ryan, Ziana Sydney Ryan, Paraking Aldo, anibersaryo ng Karelang Kebaitan dari Winston Pineda, Evelina Gonzalez, Jolie Henson, Regina Marie Henson, Rizzi Henson. Paraking kayadwananda at pamanantabi ng Banal Espiritu dari families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Jasper, Father Mark Anthony, HRP staffs and mandated organizations, Mario Trinidad Lasatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitog and family, Lincoln Baluyot and family,
Imang Auring Between and family, Olivia Balatbat, Patty Gollier and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Evangelina Manangkil, May Ana Quino, Eliana and Joaquin, Gabriel Tanen, Stephen Tran, Dimitri Cezinias, Joser Quiazon and family, Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family. Paraking kapaldanan pamikakatawan ng pong spiritual ng Pope Francis, Joe Espino and children, Imang Auring Between and family. Paraking malalawang kapaldanan Daddy Roberto Rayos Rosal, Helen Rosal, San Pablo and Lawrence Rosal, San Pablo, Constancio Rosal Pamintuan, Richie and Rima Pablo, Chelly de Guzman, Imang Auring Between, Adria Zwetzer, Ler Paras, Lilia Dizon Berkeley, Gertrudes Pineda, Robin Nepomuceno, Danica Ann Dumagin, James Coleman, Gigi Nulod, Marichu Cedro, Patricio Stepes Jr., Priscilla Abad, Irene De Leon, Aleja Mamangon, Lito San Antonio, Nizel Pangilinan, Virgilio Cruz. Kanakantala naman din kaluguran tamong mayang unabie, lalong-lalo na di Teresita Wilkerson, Leopoldo and Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Carmelo and Concepcion Nepomuceno, Romarico and Katrina Henson, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Policarpio Between, Jose Joaquina Between, Antonio Senior Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chuwatang Eng, Yao Bungkeng, Mami Yeng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Cecilia, Raquel, Federico Corazon, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Felipe Buan Jr., Aurora Cosme, Paz Gibo, Amelia Eduarte, Souls Nearest of Gates of Heaven, Manolito Gueco and Wilhelmina Palumbarit, Carlito and Nicolasa Pineda, Marcos Lumanlan Jr., Conrado and Estrella, Edgardo Efren Sr., Elizabeth and Benvenido, Rufino Arturo Ofelia, Abraham Tayag, Renato Tayag Sr., Adoracion Tayag, Pedro Suarez Buan, Carmelita Songco Buan, Justin Chopaco, Gertrudes David, Venancio David, Angelita David, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Nanay Rafaela de la Casa, Elias de la Casa, Flora Sun, Francisco Sun, Feliciano Bernardo, Alfredo Aquino, Alcedes Aquino, Esperanza Yap, Chua Kinchi, Gomer Yap Chua, Jaime Yap Chua, Helen Yap Chua, Francisco Chanco, Maria Chanco, Perla Salvador Villaga, Domingo and Marcelina Salvador, Vivencio Tapat, Ursulo, Magdalena and Remias Between, Susana and Mercedes Between, Godofredo Batak, Alejandro Between, Eleanor Maldilla, Roberto Milagros, Raul Between, Ofelia Avencenia, Francisco, Aurora and Antonio Dizon, Odilon Sr. and Aurora Dizon, Marieta and Clarissa Raimundo, Roman, Epifania Dizon, Emenegildo Dizon, Nemencia Dizon, Jesus Estrella, Teresito and Alan Maglalang, Adelwisa Ronyo, Rudy, Brendaline and Caravel Biray, Angel Dizon, Mali Dizon, Grace Werner Dizon, Dioscoro Sr. and Lucita Ramirez, Dioscoro Jr. and Ner and Edgar Ramirez, Aurelia Montalvo, Manolo Dizon, Gloria and Roan Ramirez,
Elena Roman, Esther Viray, Lucia Pungo, Ricardo Sr. and Eusebia Ramirez, Andrea Olivia Almario, Magdalena and Roberto Salta, Leon and Zosima Gravaski, Teresa Tuazon, Dominador, Milagros and Lola Marie de Castro, Jose and Concepcion Miklat, Mariano Aison, Nicolas Sicat, Alma, Leonora, Catalino, Francisca Dizon, Reynaldo and Karina Capati, Emilio, Virginia, Francisco, Pablito, Rosita, Angelo, Josefina and Franz Pangan, Caridad and Marisa Yuvienco, Cristeta Mamaid, Diosdado, Rosalia, Nathaniel Reyes, Alexander, John Mark, Anastasia, Agnes Sugay, Jesus Salvador Ramos, Benjamin, Yuantechu, Lourdes Guadamor, Rosita Manyo, Justiniano Manansala, Mark Christian David, Domitilia Canlas, Mariano Dizon, Abrin Carl Estacio, Marciana Manuel, Leoncia Tangkungko, Eduardo Cochon Jr., Rosita Cochon, Purita Navarro, Prudencio Tanueco, Cecilia Tanueco, Correa Tanueco, Cecilio and Priscilla Messina, Anita Messina, Gloria Messina, Demetrio Mejia, Angel, J.R., Norma Meneses, Pablo Meneses, Margarita Pineda, Salud Samia, Norma Samia, Benedicto Samia, Ernesto Cruz, Victoria Chonco Cruz, Alfredo Nangwu, Nicolas Cunanan, Bidiana Buniag, Magno Buniag, Edwin Soriano, Agustin Toja Jr., Jesusito Zico, Pablo Mercado, Amelia Mercado, Alejandro Mercado, Aime Buniag, Libring Dihamco, Jesus Soriano, Eddie Vital, Antonio Manuel, Fidela Manuel, Jan Christmer Resurrection, Lawrence Resurrection, Anthony Resurrection, John Christmer Resurrection, Crescencio Resurrection Senior, Lorenza Resurrection, Virginia Manuel, Patricio Resurrection, Hipolita Resurrection, Hervasio Resurrection, Melencio Baniked, Luciana Valencia, Angelita Grilla, Irene Peleno Grilla, Guillermo Grilla, Nathaniel Grilla Baniked, Alan Mariano, Anita Montemayor, Vicente Montemayor, Aurelio Ilago, Felicissimo Ilago, Estrella Ilago, Romeo Cruz, Antonio Capati, Jose Genoveva Capati, Regina and Serviliano Calaguas, Jaime Velasco, William Gonzalez, Conrado Caridad Concepcion, Cynthia Concepcion, Johnny and Lilia Uy, John Joseph Uy, Myla Oliver Cruz, Arturo Felisa Tanudra, Lourdes Tanudra, Josephine Acosta, Mark Anthony Mananghaya, Elmer Samuel Garil, Harry Will Garil, Jaime Mananghaya, Adelino de Homo, Mark Anthony Mananghaya, Legorio Aquino, Juan Jacob, Elena Jacob, Juanita Yumol, Arsenio Yumol, Josie Anya Yumol, Teresita Fernandez, Guillermo Roto, Aurora Roto, Florencio Roto, Cesar Tabara Jr., Rosalinda Tabara, Nieves Roto, Remedios Marquez, Leocaldo Marquez, John Darrell Layug, Renato Tolentino, Jose Yap, Carolina Jacob, Emmanuel Aquino, Loretta Santos, Esperanza Santos, Leila Santos, Rafael Espartero, Nena Espartero, Felix Espartero, Diosdado Austero, Amparo Austerio, Maruja Bergonia, Jesus Esparagoza, Christine Esparagoza, Ramo Orbeta, Fe Espartero, Lourdes de la Peña, Rondon Orbeta, Edwin Tulio, Juanito Tulio, Estrudes Tulio, Merlina de la Rosa, Welger Tulio, Reynaldo Castro,
Rodolfo Tan, Julian Pangilinan, Dolores Pangilinan, Alicia Raimundo, Clarita Tan, Lilia Pineda, Maria Pangilinan, Felicidad Pangilinan, Dominga Pangilinan, Luminoso Henson, Felipa Henson, Romeo Henson, Rufina Henson, Jose Canlapan, Wilfredo Galang, Nina Fatima Galang, Andres Chopaco, Guadalupe Chopaco, Hermogenes Chopaco, Amelia Chopaco, Angeline Chopaco, Benjamin Salalila, Marina Salalila, Amado Tempra, Sabino Angeles, Lucila Yalung, Joaquin Yalung, Domingo Antonio, Lourdes Antonio, Ramon Saido, Alberto Saraspi, Sofia Saraspi, Salvador Saraspi, Pedro Saraspi, Diosdado Saraspi, Mateo Saraspi, Diosdado Suing Sr., Escolastica Suing, Wendell Suing, Bernardo Reyes, Merlita Zamora, Amelita Zamora, Celestina Reyes, Florentino Reyes, Peregrina Reyes, Robert Hendricks, Luz Lagarde, Leticia Gray, Emmanuel Mario Lopez Jr., Rosalia Legarde Hendricks, Rogelio Lagarde, Tito Lagarde, Simpososa Lagarde, Agustin Lagarde, Emmanuel Mario Jr., Robert Hendricks, Rosalia Hendricks, Pacifico Legarda, Agustin Legarde, Amparo Legarde, Jovino Toldo, Lucas Toldo, Clemencia and All Souls, Elino Lagarde, Anita Lagarde, Jerry Marie Crisandre, Miguel Cepeda Sr., Monica Cepeda, Miguel Cepeda Jr., Miano Bactol Sr., Nestoria Bactol, Percival Bactol, Fe Henson, Maria Ana Cruz, Carissa Cruz, Elixir Sese, Edencita Sese, Ofelia Bonus, Susan Aguilios, Nicolas Cioteco, Sarina Cioteco, Jose Rendiza Panlilio, Anacleto Concordia Panlilio, Monchito Rodriguez, Ignacio, Matilde Iluminada Restituto Salta, Anan Sagcal, Carlos Antonio Dizon Rodeo, Ed Cesing Pantig, Arsenio Aida Paraz, Onofre, Marina Amor, Brian, Marcos Salta, Mercedes, Edel Pantig, Ricardo Silvia Jaime, Javner Torres, Antonio, Antoinette Panlilio, Pascuala David, Francisco Castora Salud, Bienvenido, Edovigues, Tomás, Esperanza, Natividad, Sotero, Demetria, Carlos and Filomena Sarmiento, Maria Sarmiento, Rufina Talavera, Marianito Ador, Jose David, Evelyn Salas, Daisy David, Kate Jerome David, Ricardo and Demetria Pineda, Remy and Emmy Leonilio, Enrique and Belen Cruz, Nicolas Cruz Horacio, Alfredo Lapus, Teresita Lapus, Alipio Lapus, Hener Pamintuan, Ernesto Pamintuan, Teresita Pamintuan, Bernardita Hermax Santiago, Prisciliano Montoya, Lucia Maristela Montoya, Sosimo and Socorro, Renato and Reynaldo Rivera, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Anita Ocampo, Jeffrey Tan, Kung Lee Tan, Susana Pabustan, Alfredo Pabustan, Homer Pabustan, Benjamin Pabustan, Ruperto Pabustan, Adoracion Pabustan, Richard Cooper, Reynaldo, Maxima, Juanita, Vicente, Herminio, Abelardo Fernandez, Felix Cochon, Bienvenido, Francisco Belen Bianco, Renato de Vera, Arnolfo de Vera, Tomas Nadal, Rufino Nadal, Francisco Nadal, Eustebio Nadal, Crescencio Galang, Marieta Galang, Paulo Galang, Silvestre, Jeffrey, Goido, Normita, Ignacio, Jose Balatbat, Santos Rufina, Purita Laksa,
pangaditala dig sa blag kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king pakalolo ning Ginoo. Kaya katamo pong paring magmisay, Reverendo Padre Mark Anthony Torre Carrion. Ako'y sinubling mebye at ako'y mye. Ninumang sa pantaya ka na ako, miyang miuman, at ninumang mabiyes sa salpantaya kaku, e amate, kapilan man e amate. Ako ing sinubling mebye at ako Ninumang salpantaya ka na ako, e amyuman, at ninumang mabiyes sa salpantaya kaku, e amate, kapilan man e amate. Mititipon tangi ni kilagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimorin. Mayapayabag po kaya kayo nga. Mayapayabak po. Kakalaguran kong kapatad, ngeni pong banalamisa, darawon tara rin kaya katamong sablang panalangin. Anting kapigaganakan, karing sablang mayangon abiye. Kakalaguran kong kapatad, ing makapanayag kaya katamo, yapin ning kaligtasan at pakalulu ning Diyos. Sa upantala, lalong-lalo na ding malakaladwa kim purgatorio, amanaya, kim pakalulu at kaligtasan king biye alanganga. Si Santala Panginoon ding kakatamong kasalanan, bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko, King Diyos, tamayapayang tutu, at kaya kay kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at miayaliwang kakulangan. Ulanitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kay kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamay dala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami.
kami. Manalangin tamo. O mapamakalulong ibpa, pakiramdaman mo ring kaming panalangin at pamatulan mo kami. Kabang babayo miing kasal pantayanan miking kakanganak. Abinangon mong iba't king kamatayan. Pasiknangan mo sana ing kapanaligan ning makapakirakela ring sablaming kapatad. Amayangon na biye king kayang pamanyobling mebye. Itingaladuan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristo ang anak mo. Amabibiye at mag-ari kambemot ning banalay espiritu metong mo king pangadiyos. Manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Makabeo. Ihudas ing pamuntok ning Israel, menyawad yang kontribusyon king balang metong karing tao. May katipon niyang alagang mamabot at 2,000 drakmang pilak at pepalarano karing Jerusalem, ban midaw niya ing metong a sakripisyong kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatano, antina ning atyo king kapaniwalan na, ing pangasubling mi. Uling nung ene panenayan king ding may ngaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayo. Mistulang kalabisan at kamulangan sana, ingi panalangin laring mete. Dapat antina ning isipan na iting makapagmulalang ablas ang makapanenaya para karetang mete, king masampat a kamatayan, ing paksa na banal at kapuri-puri. Itiyeng sangkan nung bakit inawod ng midawon niyang sakripisyong kapaglarinan, para karing mayang unabiye, balaping mayatbos king karelang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Maglakad kuman, king karalumduman, alang marokong pitakutan. Kaya beraka, ala kong pitaktakutan. Maglakad kuman, king karalumduman, alang marokong pitakutan. Kaya beraka, ala kong pitatakutan. O Ginoo, ganakan mo lugod mong kukupas, aketapang minuna, kaya kanang pisyag, ulining wagas sa lugod mo at kaya panloob, mo ko sa kakalingwan, o Ginoo. Maglakad kuman, king karalumduman, alang marokong pitakutan. Kaya beraka, alang kong pitatakutan. Pakasngawan mo ko, karing kalingaligasan ko, at saka karing kaligaligan ko. Lawan mo ining dusakot kasakitan, kaya kang patawaran sa blakong kasalan. Maglakad kuman,
king karalumduman, alang marokong pitakutan, kaya beraka, ala kong pitakutan. Ingatan mo ko at sagipan, kaya ka ko lalapit pa sao, mo ko pa karinayan. Manano na sanang ingkakong katapatan at katuliran, ilang maging kakong kambilan. Maglakad kuman, king karalumduman, alang marokong pitakutan, kaya beraka, ala kong pitakutan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Nung in Diyos at yukin panigtamo, nino ing laban kaya katamo. Pati na ing sariling anak na, ene pepasubalyan, nune dinaw ne para king ikakayap tamo. Nung pati na anak na binyene kaya katamo, ipagkayit na pakaya kaya katamo, ing nanumang malyaring ayubyena. Nino ing nisuplong laban ka rin pinili ng Diyos. Nung in Diyos mismo, pepayala na lang sala, nino pa ing makayatol karela. I Kristo Jesus kaya, aliwa, emo ing meteya para kaya katamo, sinubliya namang mye at atsukindane ng wana ng Diyos at magparalampuya para kaya katamo. Nino mo ing ating upayang ikawani na katamo, king lugod ng Kristo. Ing kaligaligan kaya, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Ali, uling ka ring sablang bage, repi at intamong ganap at agumpe, king kapamilata ng Kristo, alinugod kaya katamo. Matibe ako kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o imbyeman, ding anghel, o ring aliwa pang upaya, o sikanan karimbanwa, antimurin, ing nano paman, king kasalukuyan, o king payintungol, ing atsubabo, o ing atsulalam, o ing nano mang melalang, nakatamo kapilanman malyaring ikawani, king lugod ng Diyos, kang Kristo Jesus, aginutamo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Kristo, kailangan niyang dumalan kasakitan at inibangon iba't king kamatayan, bayo yalungub king kayang ligaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginoo
manatili kaya kayo, At keka antimorin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Nga nang sinabing Jesus karing kayang alagad, kayo sukat mababalisa, manwala kayo king Dios at manwala kayo naman kanako. Ating dakalakwarto king balen ang ibako nung emo makanyan, eko sukat sabyan iti kayo, makokuban mi sadyang lugal para kayo. At nung miras nako at makapagsadyan lugal para kayo, may balik kong pasibayo keti at ito kira kayo, banong nuko karin kayo naman. At balo yun na yung dalan papunta king pupuntalan ko. Nga nang tumaskeya Ginoo, may man balo nung nukamunta. Makanano may ang balo, ing dalan. Pekibat ng Yesus keya. Ako ing dalan, ing katutuan, ating biye. Alang malyaring miras king iba, dunemo king kapamilatan ko. Kapatading mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po, good morning kakayungan. Masakit ya palang November to atin yang working. Nabengi po, minuli na ako mo siguro from Bale, from the cemetery, alas 9 na ning bengi uling late na akong miras. At hanggang ngayon po pala, atin lapamurin detang dudurot king sementeryong makakos makatakot lalo na po king kabeng yan. Ne? At this is just only a reflection ning kakatamong panlalawe, one perspective king kamatayan. Na ing kamatayan, makatakot diya. Kut nanda kayo po ngeni, ikayo po tatakot kayo king kamatayan. At one point, a little space in your heart, yan ang sasabihan na, ating takot pamurin king kamatayan because for us, it speaks of an ending. At ing metong nga kapupusan, maralas, makalungkot ya. But the first invitation of our celebration for today, my dear brothers and sisters, is to turn that fear into love. Turn that fear into love. Ing takot, king kamatayan, alilan taya pong lugod. At nano po luluguran tamo? Luguran taya, ing biye, apig kalob na ning Diyos, kaya katamo. Inya pong mag-aral ko, during our oral exam, kitna na ako nitang professor, sabi na, bakit kailangan mo pang mabuhay kung alam mo ring ikay mamamatay? Bakit kailangan mo pang mabuhay kung alam mo rin naman ikay mamamatay? Mapin naman Imparasan ko rin pala kamatayan. Makatakot diya. Pero metong muing ka na kong pakibat. Nano po ita. And that is an invitation for us to live our life to the fullest. To live our life to the fullest. Kakaluguran kong kapatad, yan po ingbiye apagkalob na ning Dios kaya katamo. Totoo, datang at datang ing oras, nung no ka rin, awsa na katamong pasibayo pabalik ka rin king banwa. But this should not impede us. This should not paralyze us to live the beauty of life na pagkalob na po kimbalang metong kekatamo. At ingbiya nga iti, kamuya po king awsan tamong pag-asa. Yan yung metong nga baging kalugod-lugod king biye na ning tabo. That life is full of hope. Ating pag-asa para karentawong darapat mayap. And the good news for today, na yung tawag yang makarapat yang kamalian, ating pamurin pong pag-asa.
And this is the reason why we celebrate this Holy Mass for our departed loved ones, to help them out to achieve this promise of eternal life full of hope. We believe in the existence of purgatory. Balo tayo po ing purgatorio. Pero yung purgatorio, eya po parusa. Ne? Pero yung purgatorio, yapin po yung estado nung nukarin, manayaya ing kaladwa kim pakalulu ning Diyos. Na at the end of the day, kakaluguran kong kapatad, ing para santamo, aliwa ing kapahamakan, nung aliwa ing kaligtasan. Last week, yan ing Ebanghelyo, ne? In John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son. Para no ka rin po kano, bangkanita, iligtas na katamot. Yan mo rin po. Yan mo rin isasabianing kaya katamong Ebanghelyo. Itamungan at intangan makasadyang kwarto. At intangan makasadyang lugal. Imbalang metong kaya katamo, karinking banwat. Nung makanyan po, ing turo na kaya katamo, ng kaya katamong Ebanghelyo, naburi ng sabihan, ng kaya katamong biye, kapmuya, kimpag-asa. We call the souls in purgatory, the poor souls in purgatory. Ating niyang poor, bakit lakalulo? Uling king katataulian kapatading parasan na ning kaladwaning tao is the enrichment through God's love and mercy. Ating makapanayang mayap, pag-asa karela kapamilya taning pakalulo ng Diyos. At antimorin po, iba't kaya katamo, miririnan la rin pong pag-asa. Bakit? Because we pray for them. Pangaditala. Tala mo kabut gaganakan. Nung ali, pangaditala. Bangkanita, misopan la. Miras, king kayarian na ning Diyos. We remember them. Ing Diyos makanyanyarin po kaya katamo. Parati na katamong gaganakan. I always play this word, ne? Pamigaganaka. What we remember is always the goodness. Daganaka. Yan po ing kaya katamong pangade at yan ing kaya katamong sasalpantayanan. Na ingbye, ape param na nin Diyos kaya katamo, mit mo yakim pag-asa. Bakit? Nagyami kasalayang tao, naning makapanayag kaya kaligtasan. At bakit kaligtasan ni makapanayag kaya katamo? Uling parati ing Diyos. He always remembers the goodness in us. The goodness in us. It makes sense. Uling itamongan po, lelangan na katamo ng Diyos, kingkeyang wangis. My dear brothers and sisters, let us continue giving hope, especially para karing kaladwa, din kakatamong pakamalan, ameyangon na biye. Lalong-lalo na din at sukim purgatorio, na manaya, kim pag-asa, ning biye alanganga, at kaligtasan. Amen. Talakad tapong eni, at ipasag taya, ingka katamong kasalpantayanan. Itamangan po, sasalpantaya ko, king Diyos, ibang mayupayang tutu, linalang kimban watiyato, at kang Jesucristo ng anak ng bugtong aginuta mo, pengagliking upaya ng Espiritu Santo, mibayit kang Santa Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, metet mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinobliyang mebye, pepaitas sa banwa, makaluklok wananin Diyos, ibang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman ket, iban mo kum ka rin mabye, ampong mengamate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakting Santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. Kambening kasalpantayanan at kapanaligan manalangin tamo, para ka ring anggang mete king Gino, ding kakilala tamo, ding kakalaguran at familia, at ding dakal ayeta balo, at nga tamo pong manalangin, Ginoning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan.
Ginoning biye, pakiramdaman ming kaya kang balayan. Para karing sablang mayang unabye, karing kakatang pamilya, bandam damandoring amanong pisyag ng Jesus king krus. Ngani mo rin, akayabera ka king paraiso. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Para karing pengaring magbante, siping dang pagkeran, ding maginalurang anak. At para karing mayat danan king balita ring anak da mayang unobye. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Para karing mamamate magdili-dili, metong bang kakaluguran ala siping da. At para karing mamamate, ay makatalastas nung bakit may biyela, at para king nanula mamamate. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Para karing magpakatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling may bating ning kapanaligan da king biye. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Para karing mamamate, alang panayan, apamanyobling niye. Para karing ing kamatayan, iya may git king alang laman, alang nanumang kabaldugan na bage. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Para karing darawon da, ing karelang biye, ban mi kamay gitalugod at ostisya. Para karing ipanalig din karelang sarili, king gamat ting Diyos, kambening matibe kasalpantayanan at kapanayan. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Ngeni po aduan taming sarili tang kapag nasa. Manalangin ta king Ginoo. Ginoning biye, pakiramdaman maing kekang balayan. Ginoong Diyos, ting pakamalan ning mayangon na biye, panalig milangan keka, king abibeta sa aming pagmasabalan mula king kamatayan, antimo nung makanano mong liguran king biye. Pagkaluban mong kapainawan at kapayapan, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Amen. Minsan kumudumalan at kingya tumanuknangan, sablang lugod, sablang pakamal, eko sana pagpaliban, sablang lumot, sablang pakamal, eko sana pagpaliban. Misan kumudumalan at kingya tumanuknangan, sablang lugod, sablang pakamal, eko sana pagpaliban, sablang lugod, sablang pakamal, eko sana pagpaliban. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap iya, arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan na sa ng Ginoo, iting daon karinggamat mo, kingi kapuri at ikaligaya ng kaya lagyo, king kaya katami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o lubos mayupayang iba, mananasan ang iting sakripisyo, wasana kindaya ng Kristo,
ing kasalanan daring mayango na biyeming kapatad, linisan mo laking danom ning binyag, king malugod mong pakalulu, pagkaluban mong kapatawaran at kapayapan. Itanganaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi, Amen. ing Ginoo manatiliyak kaya kayo, At kaya kaante mo rin. yat nayo laring puso yu, Makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o iba, Dios king alanganga at lubos mayupaya, may bayit kami paulining kekang kaburian, mabibiyak kami paulining kekang kaya panapilobloban, paulining utos mo, king wakas, timawa mo kami, king kasalanan, kabang magbalik kami, king alikabok, apani bat penibatan mi, kapamilataning magligtas ng kamatayan ning kekang anak, king amano mo, may bangon kami, king ligaya ning pamanyubling mebye, ulinita, kambering sablang koraring anghel ka rin banwa, daralit ming kekaligaya layon makyabe kami, kingalantak ng dang pamamiya kapurian keka, at ngamingan kakanta. Manal, manal, manal yaring Ginoo, Diyos sa'yo paya. Pituing manwa, ating lapat, ingin ang ligaya. Hosana, Hosana, king agatas kanasan. Nualing karatang, pilagyon ning Ginoo. Nualing karatang, pilagyon ning Ginoo. Hosana, Hosana, king agatas-agasasan. Nualing karatang, pilagyon ning Ginoo. Nualing karatang, pilagyon ning Ginoo. Tunay kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa rating ayin, kapamilataning ambuning kekang espiritu ban para kaya kami, maging katawan at daya nala, ning ginuming Iyesu Kristo. Bayami dawon ko sa lugkim pamaylasan at kamatayan kinwaning tinape, tapos salamat ya kaya kapirasan at ninya na karing kaya disipulo at nga na, tanggapan niya itikongan at kanan niya. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni kapunan kinwaneng kalis, pasibayang te, pasalamat keka. Pinyaneng kalis karing kayan disipulo at nga na, tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakundaya, ning bayo talanganggang tipan, amibu para kekait para karing dakal, para king kapatawaran daring kasalanan, naptanyo iti, anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Cristo,
Inyang ening gaganakan mi o iba. Ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Darawon mi kay ting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyok keka. Mapakumbabaming pagamuha mo kingi kaming ansana misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugod muna, kambening kakaming Papay Francisco, ning kakaming Arzobispo Florentino, pasya ning kakaming Obispo Emerito, at ning sablang pari, lalong-lalo na, Father Noli, at ang timurin, Father Meg at Father Jasper. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepayinawan at manenayang subling miye at ding sablang mayangon na biya tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Ganakan tala po ding kapatid tamong mayangon na biya. Pakaluluan mo kengan, gaawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhen ning Dios, isa no se, ing kayang malay esposo, ring nuan ay apostol at ing sablang santo, at inapad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawon, layan porian dakat paligayan, king kapamilata ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kamben at kaya o Diyos, ibang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Mong kapanaligan king ginutang mapamakalolo maustangan kaya. Itamangan po ipamingay at syuban wa misamban yaing lagyo mo tatanging kayarian mo ipamintuan inlumo ket isolip antipan wa mipamintuan inlumo ingkakanan mi ingaldo alto ibiemo ke kami kingaldo ngeni Antoni patawan mo ke kami di salami ke ka pagdiling pangamatawat mi kareng mi kasala ke kami mga elu ke paisa uging tukso lune ikabusking maro. ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi ban king kasaupaning kakang pakalulo. Parati kang mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian ating kayupayan
ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa mabalikdan din kaya kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan be, ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka ante mo rin. At ngayon po, malugod tangi pagkalubing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Cordero ning Dios, amilan ako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Dios, amilan ako, ing kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Cordero ning Dios, amilan ako, king kasalanan ning yato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ming kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ming kapayapan. Niyo, ing kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayawos, king apunan ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at tayang Kristo, ingatan ako sanang gaking biye alanganga. Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari or EMDC, ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po kareng pesto yu. Para karetang makasadyang tanggap, king banala pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iyatsiyat laring palad o gamat. Para karetang yatanggap, malyarita pong lukluk o siklawd, king panalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Ing katawan ng Kristo, Amen. Gigising kayo at kayong matutod. Migising kayo't mibangon, iba't karing mete. Sun lagya sake kayo, sala ng Kristo Jesus, sun lagya sake kayo, sala ng Kristo Jesus. King kamatayan mo, mega biniyag kami, at king ligaya mo, sinubli kaming niyet,
Ginong Yesu Kristo, maningning kang sala, saslaking bengimi, king at king metoyato. Migising kayo at niye, ikayong mahatutut. Migising kayo't mipahakot, iba't karing mete. Sunlagya sa kayo, salana Kristo Jesus. Sunlagya sa kayo, sala ng Kristo Jesus. Sibol na ning danong, king sala nilinis, tinapening banwa, king tao misadya, kalama magdala, king panipayong biye, tinape amabye, ibye musang panen. Migising kayo at niye, ikayong mahatutut. Migising kayo't mipahakot, iba't karing mete. Sunlagya sa kayo, sala ng Kristo Jesus. Sunlagya sa kayo, sala ng Kristo Jesus. Manalangin tamo. Oy pamingulugod mananasana ang ing kamatayan at pamanyabli ng Mebye Kristo, apag masusan mi kaniting Eucharistia, iatad noring talasal pantayang mayangon na biye, king kapayapan ng alanganggam mong karinan, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Misan pa po, mitmong kataymikan, ganakantala, ring pakamaran at kapatad tamong mayangon, abiye. Manalangin tamo, o Diyos sa ipami, inglugod mo miras karing mabiya ampong mga mate, pasalamatan da kaking maragul mong pakalolo ampon lugod, sinesemeng pamilya mi kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan niya yung buklod mi karela, pasalamatan da kaking aldong iti para karing sablang mayango na biye, ming pipumpunan, pengari, kapatad, kamaganak, at sablang di napat mayap kaya kami. Tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen.
Ing litanya Ginoo pakalolo, Ginoo pakalulu. Kristo pakalolo, Kristo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ginoo pakalulu. Banala Mariang induning Dios, Panalangin mo lang. San Jose ibang talaingat, Panalangin mo lang. San Juan at Talapaminyag, Panalangin mo lang. San Miguel, Panalangin mo lang. Panalanghel ng Dios, Panalangin mo lang. Santa Ana at San Joaquin, Panalangin nyo lang. ikayong banal ay apo at ingkong, Panalangin nyo lang. Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano, Panalangin nyo lang. ikayong banal na may asawa, Panalangin nyo lang. Santa Zele San Luis Martin, at Santa Teresita ng Niño Jesus, Panalangin nyo lang. ikayong banal na pamilya, Panalangin nyo lang. Santa Rita at Santa Gianna Beretta Mola, Panalangin nyo lang. ikayong banal na ima, Panalangin nyo lang. Santo Tomas More at San Manuel Morales, Panalangin nyo lang. ikayong banal at tata, Panalangin nyo lang. Santa Monica at San Agustin, Panalangin nyo lang. ikayong banal na mima, Panalangin nyo lang. San Basilio Señor at San Basilio Magno, Panalangin nyo lang. ikayong banal amitata, Panalangin nyo lang. San Benito at San Escolastica, Panalangin nyo lang. ikayong banal na kapatad, Panalangin nyo lang. San Fernando at San Luis Ari, Panalangin nyo lang. ikayong banal na kamag-anak, Panalangin nyo lang. San Francisco at Santa Clara ng Assisi, Panalangin nyo lang. ikayong banal na kaluguran, Panalangin nyo lang. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, Panalangin nyo lang. ikayong banal na Filipino, Panalangin nyo lang. San Nicolas ng Tolentino at Santa Gertrudes, Panalangin nyo lang. ikayong patulanan ding maldang kaladwa, Panalangin nyo lang. ikayong sablang banal ning Diyos. Panalangin nyo lang. Ginoo malunos ka, Ginoo, ikabos mo kami. king sablang sakit at kapanamdaman, Ginoo, ikabos mo kami. king kakaluluwan at masipit na pamangailangan, Ginoo, ikabos mo kami. king kayalan masabal at pakamal, Ginoo, ikabos mo kami. king alanggang kamatayan, Ginoo, ikabos mo kami. king alang kapiadya na kamatayan, Ginoo, ikabos mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakoking kasalanan ng yato, Ibigay mo kaya kaming kapayapan. dinan mo lang alanggang kapainawan o Ginoo, Aslaga na lastanan ng sulo mo nga lanang. manatili la sa aking katahimikan. Amen. Itamogan po ibami. Tsuka banwa, misambaniya, in lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Ni pamentuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. MK Paisaul king tukso na naikabos mo kami king sablang marok. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung Ginoo at sugeka. Nuan ka karing sablang babayat nga na panimaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induring Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king iba, king anak at king Espiritu Santo. Anti mo'y sadyadang ligaya, iba't king kamumulan ngeni, manggaman king alanangga. Amen. Ginoo ka rin. Eking miyangubye, kapayapan ke kasang ibye. Agekeng liguran, katiking yato, king kamatayan ke kano atso. Agekeng liguran, katiking yato, king kamatayan ke kano atso. Ginoo para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginoo para karela, kapayapan kekeng aduan. Kareta pong epame kasimba,
lalo na po kareng makapanalbet, makaramdam nga ni king live stream. At intamo pa po pong misa, potang 5:30 na ninggat panapon. Ginoo manatili ka kayo, At kaya ka, ante mo rin. at bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayang Dios kilagining pa ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa may arine at umenako king kapayapan. Salamat king Dios. Magrasang aldaw po kayungan. Nung miras na kekeng kamatayan, piemingeni mapupusyaman, ikasalaing kekeng tangalan, kambeding sablang kekeng liguran, ikasalaing kekeng tangalan, kambeding sablang kekeng liguran. Ginoo para karela, kapayapan kekeng adwan. Ginoo para karela, kapayapan kekeng adwan.
At yung kung